Ibá RNC News. Aijja 7 tarík Marc 2015 cónibaror hóbor. Añí Nur Muhammod Erkani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. RNC News ottú Ruáingga hóboror surhí. Ruwang cóorót Mayakar odhár kemp báñgibar. Bormár mazé iskulla fuain gereftar fulicór hátot. Aikkabor kessú Ruáinggare abbar tolob goijjé wokile. RNC News ottú Ruáingga hóboror tofsil. Ruwang cóor Fatturigilla elakar mazé 2012t hoekkán musólmanor farare Mok ókkole zalai di félail. Éçe bútore Zulafara hoóde fara yíano zalai di félail. Yárbaade Borma hókumote ítarare kemp bañdí dil, ekkán góror mazé añctho dóre femili tákito. Aijja 2-3 din foijjonto ódde Mayakar boují zibá néki asé híbaye e Zulafarar kempor manúic ínoré zobordosti kemp báñgi feliyóre uçí zaibólla bóli húkum diyé. Ar rifuzi ola ókkole hoódde, e thaimor mazé añárattú honó thiañ foicá yó nái, gas gusala yó nái, bañc ó nái. Añára hoçé zaiyóre gór bañdiyóre tákiyum? Yóttor mazé Mayakar boujíye juab dedde, kemp ziín néki asé ínoré báñgiyóre tuáñra borasára gorí lo. Ar zattú thiañ foicá asé híte ar zonor thiañ foicá modot goríyoré gór bañdiyóre tákogói. Tuáñra eçé ar rifuzi kemp raká nozaibóu. Yóttor mazé itará juab dedde, añctho gór, añcthowa femili miliyóre ekkán ekkán gór diyé, aijja 2-3 bosór ói zargói de hísabe bañc edda gas ín beggún fuge hái féille. Ín báñgile bicittú bicí dargúa añái faribóu de, gór báñgi dibar kabel notáibou. Yárbaade boují hín manibólla toiyar nái, balazuri uçí zaibólla bóli odhar diyé. Arkanor uggúa alemi din ar kanuni uggúa wokil, jonab Moulana Wokil Cofik Ahmed, bafor nam óilde jonab Moulana Abdul Kader sáb, 4 tarík Marc 2015t Bangladecór Citangor mazé entekal óiye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Morhúmor foidaic óilde 1928ot Búsdongor elaka Tombazaror mazé foida óiye. Ebtedai taalim Búsdongor mazé hásil goijjé, ar ala taalimolla bóli Bortaniya zomanar mazé Kolikata ziyán néki Jamia Aliya asé, híyanor mazé LLB dhigiri loiyé. Ahéri umor foijjonto Dhaha Hái Kourtor mazé uggúa siniyar wokil hísabe zimmadari adai goijjé. Zibáye néki Arkanor zedún tonzim ókkol accíl, beggún loiyóre hás taallukat rakíto ar bála mocuwara doiyar bútore accíl. Íbar ahale aiyalor torfóttu tamam Ruáingga báiyaindóre aros gorédde, morhúmor mogferatolla ekká dua goríba, zaáke Allataalaye híbaye Jonnotul Ferdóusor mazé zaga fafan. Borma decór bútore hókumot ar iskulla maiyafuain morotfuain loiyóre kessú hoijja fosad soler. Wojá óilde goto macór lóti iskulla fuainde elan goijjé de, hoekkán corot loiyóre, hás gorí tuáñra taalimor babote ain kanunore tuáñra kessú bodoli félo. Ze ain kanun dhimokresi loiyó mile, tamam duniyair ain kanun loi mile de, héndilla uggúa tuáñra ain kanun ektiyar goró. Ar zodi ke no goró de óile, Marc macór cúruttu lóti loiyóre lagatar hórtal jari tákibo. E hotán yar age elan goijjíl. Ei hísabe itará hórtal gorér, fulic ókkole mana gorér. Itará mana no manér, yó hórtal gorér de tolla Borma hókumotor fulic ókkole iskulla fuaindóre dóri dóri mari mariyóre garit búa gorar. Ziínor bídiyo néki onó cáikkar mazé dahá zar. 2012r mazé Aikkafor mazé musúlmanor uore ze uggúa zulúm soillé, yárbaade Aikkafor Sakkifarar hoeggúa murubbi ókkolóre saái saáiyoré Borma hókumote dóri niilgói. Héçe jonab Daktor Ali Ahmod sáb accíl, ar uggúa jonab Háji Cómmim sáb accíl, ar uggúa jonab Sáleh Ahmod accíl, ar uggúa jonab Halaiya hoó zibá Thóñremu accíl, íba accíl, aró hoekzon accíl. Jonab Cómmim sábor fuaré yó e bekosúr manúic ókkol iínoré dóri loi zaiyóre becá beci berahámir sáte zulúm goijjé. Tokoriban 1.5 bosór foijjonto manúic iínoré zulúm goríyoré aijjattú hoyek mac age eri diyé. Eén zulúm goijjé dé, hás gorí énti uggúa maincé hoiyé dé, hoóde, "Ó bái, aññí ki hoiyúm, añáre dañt uddá félai diyé maitte maitte." Héndilla zulum goijjé zalem ókkolé. Hoyek mac agottú rehái ói baade aijja hoyek din age abar Ze wokile tarálla bóli ham goijjíl, wokile ekkán hagos foóñsaiyé dé, Arkanor Mok ókkole tuáñrálla bóliyoré Hái Kúrtor mazé abbar dorhás goijjé, ziyánor zoriya tuáñráttu 3 bosóror dóri ziyól háça foribóu. Héndilla ekkán fáisalanama aiccé, tuáñráttu cúkkurbar din, tuáñra nalói táko, tuáñráttu házir ówa foribóu. Manúic iín cúkkurbar din guñça din entezaror mazé accíl toiyar óiyoré. Walakin hókumotor torfóttu honókiyé nuaiyé, eddúr foijjónto ehónor hóbor asé. Yar baade ítarar ahále wayal gura gura masum baiccá ókkole tamám duniyaré foriyad gorédde, añárar bafáindolla ekká dua goró, ziyánor zoriya zalemor zulúmottú basi fare.